Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws nej txhua leej txhua tus, los yog tus kwv, koj kuj xa koj sab tes tuaj. Nej sawv daws kuj yeej xa ntau ntau tuaj kawg tab sis mas kuv kuj thov zam lub txim thiab kuv los tsis tshua khoom yuav saib tsis txhua rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Ces tej zaum nej xa tuaj twb dhau mus lawm ob hnub peb hnub nej laj laj tos, ces kuv mam li ho los tau los saib rau nej ces kuj thov zam lub txim thiab kuv tsis tshua khoom. Ces txawm kuv saib tau lig me ntsis rau nej, nej xa tuaj twb dhau lawm ob hnub peb hnub kuv mam li los saib los kuj ho thov zam lub txim thiab qhov no kuv tsis tshua khoom tiag tiag. Ces tus kwv koj kuj xa tuaj kom kuv saib. Koj sab tes koj kuj tsis hais ntau thiab yom, koj tsuas yog hais tias kom kuv cia li pab saib xwb. Ces kuv los mus ntsia koj sab tes na, kuv hais tau zoo li cas los koj ua kwv koj txhob ntaus nqi thiab, koj xa tuaj lawm ces kuv saib. Tej zaum muaj qee yam tsis tshua zoo los yuav hais na, ho muaj yam zoo los kuv yuav hais rau hauv no thiab. Ces kuv los mus saib kuv pom koj sab tes no, kuv tsis paub hais tias yog nws qhov no puas yog lub tias na. Qhov no nws lam dub xwb los yog hais tias nws yog lub tias. Qhov saum no no mas kuv tsis nej cais hais tias yuav yog tias los tsis yog na, tab sis mas qhov no kuv ntsia zoo nkaus yeej yog lub tias lawm. Es koj los mus saib saib puas yog lub tias. Qhov no mas kuv ntsia mas yog lub tias lawm ntag. Tab sis koj mam li los mus saib zoo zoo saib puas yog na. Ces lub tias no no ces nws uas kuv twb qhia qhia rau peb ob peb zaug lawm. Yog koj muaj tias nyob rau lub roob ntawm koj sab tes no, ces lub tias no no ces koj los mus saib na, koj los mus saib tej zaum koj tshuav qee yam khoom uas tsis zoo siv na. Tej zaum koj muaj qee yam khoom uas twb tsis tshua zoo siv lawm los koj tseem khaws cia na, los puas yog hais tias nws tshuav qee yam uas koj tshem tsis tau laib tawm nyob rau hauv koj tus kheej. Es koj los mus saib los mus xyuas koj tej khoom siv, los puas yog qee yam uas yog koj ntiag tug tej zaum koj tshem tsis tau laib tawm na, tej zaum nws yog tej yam khoom uas tsis zoo siv lawm ces koj muab pov tseg mus. Ces ntawm koj lub tias no nws qhia tau li ntawd ces kuv kuj tsis paub hais tias xyov koj yuav muaj los tsis muaj na. Tab sis kuv ntsia koj lub tias no no ces nws yog li ntawd, yog tias koj muaj tej yam khoom uas qub qub uas tsis zoo siv lawm no ces koj muab pov tseg, nws thiaj li yuav tsis ua teeb meem rau koj. Los puas yog muaj qee yam koj pheej tshem tsis tau tawm li no ces tej zaum koj mam muab tshem tawm mus na. Ces los mus saib ntawm koj cov kab teg, koj cov kab teg ces ua ntej kuv los mus saib ntawm koj lub neej. Zoo tshaj mas kab teg nej xa tuaj rau kuv, nej yuav tsum thaij kom tag tag na. Nej yuav tsum thaij kom tag tag kom pom cov ntsis ntiv tes saum no kom tag tag. Qhov thib ob nej yuav tsum thaij kom pom cov uas lub yas tes lub saw tes hauv no kom tag tag na. Tab sis mas pom tsis tag los kuj tsis ua li cas, pom li cas ces saib li ntawd xwb. Kuv los mus saib, kuv muab rub kom loj me ntsis na. Saib ntawm uas kab teg lub neej txoj sia, kuv pom hais tias koj lub neej txoj sia nws los li no na, ces qhov uas no, qhov ncau no no ces nws yog ib qho uas zoo rau koj rau yav laus na. Kuv muab piv li hais tias ib yam li ib tsob ntoo, ces tej zaum nws loj tuaj nws yuav nrhau cag na. Ces koj lub neej yav laus tuaj tej zaum koj yuav muaj me tub me nyuam, los yog muaj tub muaj ki los tuav koj lub neej los txheem koj na. Ces tej zaum qhov no nws yog ib qho zoo rau koj rau yav laus tom ntej, hais tias koj lub neej nws nrhau cag. Lub neej nrhau cag ces zoo yam li yus muaj tub muaj ki coob los tuav yus lub neej los tswj yus, ces qhov no yog ib qho zoo. Ces qhov no yog qhov kuv ntsia pom li ntawd xwb. Txog ntawm lub neej txoj sia, ces tej zaum koj lub neej txoj sia yuav tsis yog ib lub neej uas nyuaj nyuaj siab pes tsawg na. Koj lub neej tsis tshua nyuaj siab, thiab tej zaum koj lub neej tsis tshua muaj kev txom nyem pes tsawg. Nws tsis yog txom nyem rau sab nyiaj txiag na, tab sis mas kuv hais kev txom nyem rau sab uas muaj mob muaj nkeeg los puas yog lub neej kub ntxhov, tej zaum koj tsis tshua muaj qhov ntawd na. Ces kuv los mus saib rau ntawm koj lub siab, Kuv pom hais tias koj txoj kab teg ntawm koj lub siab no no ces nws muaj ob qho na. Kab teg ntawm koj lub siab no ces kuv pom nws tuaj li no txog qhov no xwb na. Txog qhov no ces nws ncau lawm na, nws ncau ob txog, ib txog tuaj li no, ib txog tuaj li no. Ces koj mam li mus saib seb puas yog na. Ces txoj ib saum no no ces tej zaum koj hais txog ntawm koj lub siab, koj yog ib tug neeg uas txoj thib ib uas ncaim rau sab saum no no ces nws ncaj rau kis ntiv tes no na. Ces tej zaum koj yog ib tug neeg uas peb hais tias muaj lub siab yooj yim na, koj lub siab me ntsis yooj yim tsis tsawv, los puas yog hais tias koj lub siab me ntsis muag, muab piv mus rau sab kev hlub, tej zaum koj pauv siab sai sai, koj hloov siab tau sai sai na. Koj pom tus neeg no koj nyiam, dhau pom tus tod los koj kuj nyiam thiab, koj hloov tau siab sai sai na. Muab hais tsawg tsawg kiag hais tias koj txoj no no ces txoj ib no no ces yog siab muag na, kab teg siab muag. Koj pom tus no tus hluas nkauj no zoo nkauj los koj nyiam, koj mus pom tus tod los koj yeej nyiam ib yam nkaus thiab. Ces qhov no yog ib qho qhia tau hais tias koj lub siab yog ib tug neeg siab me ntsis muag tsis tsawv. Txoj thib ob, txoj uas los rau sab hauv no, ces qhia tau hais tias koj lub siab thiab koj tus kheej yog ib tug neeg uas tsis tshua nyiam lwm tus hais koj. Koj tsis tshua nyiam lwm tus hais, lwm tus hais koj tsis tshua yuav. Qhov no kuv kuj thov zam txim thiab, kuv tsuas hais raws li qhov kuv paub xwb. Lwm tus hais yeej hais tau koj tab sis mas koj tsis tshua yuav lwm tus hais pes tsawg, koj yuav koj lub siab ntau xwb. Txoj kab teg uas nkhaus li koj txoj no ces kuv twv tau me ntsis li ntawd na. Txoj nkhaus rau hauv no, koj yuav koj lub siab ntau dua thiab koj tsis tshua mloog lwm tus hais na. Ib ob. Thiab qhov thib ob hauv no no ces koj yog ib tug neeg uas tsis tshua yuav lwm tus hais pes tsawg, thiab ib qho yog hais txog ntawm sab kev hlub no ces koj lub siab sab kev hlub no ces nws me ntsis muaj qee yam los cuam tshuam. Kuv muab piv li hais tias koj hlub koj nyiam rau ib tug neeg twg no ces zoo nkaus li cov pheej tsis tshua nyiam koj na, vim yog koj lub siab koj yuav koj ntau dua, thiab zoo nkaus li koj hlub koj nyiam tus neeg twg los zoo nkaus li lawv tsis tshua nyiam koj no na. Kuv muab hais kiag yooj yooj yim li hais tias yus, luag tsis tshua nyiam yus li yus nyiam luag no na. Koj txoj kab teg nws lub siab nws ntsaub li no, ces hais qhia tau me me li ntawd. Ces los mus saib me me txog ntawm kab teg lub hlwb lub tswv yim na. Koj txoj kab teg kuv pom nws tuaj txog li no xwb, hais txog lub hlwb ntawm kab teg lub hlwb lub tswv yim. Tuaj txog qhov no xwb ces nws tu lawm. Ces koj tej zaum koj yuav tsis yog ib tug neeg muaj tswv yim zoo zoo npaum li cas, tej zaum koj lub hlwb yuav tsis yog ib tug neeg hlwb zoo zoo npaum li cas. Tej zaum koj tsuas yog ib tug neeg uas peb hais tias neeg tha ma das xwb. Koj txoj kev xav tej zaum koj kuj xav tau zoo tab sis mas koj xav, koj txoj kev xav mus tsis deb tshaj luag na, tsuas yog mus txij li luag thiab xwb. Luag xav tau ces koj xav tau li ntawd xwb, yam uas luag ua, yam uas koj ua, ces luag twb ua lawm thiab. Vim rau qhov koj lub hlwb, koj xav tsis tshua laib yam uas zoo zoo tawm los, thiab koj xav tsis tshua laib yam tshiab tshiab tawm los rau lwm tus pom na, hais txog ntawm koj lub hlwb. Vim rau qhov koj lub hlwb nws tuaj mus tsis tshua deb. Kuv pom koj lub hlwb tuaj mus tsis tshua deb pes tsawg na. Nws tsuas tuaj txog rau ntawm qhov kuv khij no xwb. Kuv muab piv hais tias yog koj lub hlwb nws tuaj txog rau sab tim lub roob no no ces yog ib qho zoo na. Tuaj txog tim no no ces yog koj ib tug neeg hlwb zoo, cim xeeb zoo, yus xav tau qee yam zoo zoo tawm los na, yus lub tswv yim zoo zoo, yus xav tau tej yam tshiab tshiab tawm los, los puas yog hais tias Yus xav tau tej yam uas lwm tus twb tsis tau xav, yus ua dua tej yam uas lwm tus tsis tau ua dua. Ces qhov no yog ib txog uas qhia tau hais tias yus muaj lub tswv yim zoo thiab yus lub tswv yim mus tau deb, xav mus tau qee yam zoo zoo tawm los, tab sis mas koj txoj nws ho tuaj mus tsis tshua deb. Ces kuv ntaus nqi tau hais tias tej zaum koj yog ib tug neeg tswv yim tsis tshua ntau pes tsawg, tsuas yog tha ma das li tej phooj tej ywg xwb. Thiab ib qho los mus saib txog ntawm kab tig nyiaj txiag na. Kab tig nyiaj txiag, kuv los mus saib tej zaum thaum hluas no koj yuav tsis tshua, peb hais tias tej zaum thaum hluas no koj yuav tsis tshua uas tau muaj nyiaj siv pes tsawg na. Tej zaum koj yuav mus muaj nyiaj siv nyob rau yav laus, thiab yav thaum hluas no tej zaum koj yuav tsis tshua laib khwv pes tsawg. Kuv ntsia koj txoj kab tig no, thaum hluas tej zaum koj yuav tsis tshua laib khwv na. Thiab koj lub neej yuav los mus muaj nyob rau yav laus xwb, vim kuv pom koj muaj ob txoj nce li no, koj mam li mus saib saib puas yog. Kuv pom koj muaj me ntsis li no na, ces cov no, no ces yog ib qho zoo, zoo tab sis zoo rau yav tom ntsis, zoo ua li peb hais tias zoo rau yav laus lawm na. Tej zaum yav laus txoj no, no ces yog kab tes, peb hu tias kab tes nyiaj txiag na. Tej zaum yav laus koj kuj yuav muaj me ntsis nyiaj cia, los yog koj khwv tej zaum kuj yuav tau txaus noj txaus hnav. Hais txog sab nyiaj txiag nyob rau yav tom ntsis me ntsis nyob rau yav laus kuj tsis paub hais tias yuav laus npaum li cas, tab sis mas qhia tau hais tias nyob rau yav tom ntsis na. Kuv muab piv hais tias yog koj muaj txoj kab tes muaj nyiaj txiag, kab tes muaj hmoo, yog tias nws tuaj tim no tuaj, es nws tuaj txog li no nws nce rau saum no, no ces tej zaum yav uas tuaj hauv no tuaj ces thaum hluas xwb koj yeej muaj nyiaj tuaj lawm na. Tab sis koj hauv no tuaj koj tsis muaj, ces koj mam li tuaj muaj rau puag saum no xwb, ces tej zaum koj yuav zoo nyob rau yav tom ntsis me ntsis na. Kuj tsis paub hais tias yuav yog pes tsawg xyoo los puas yog laus npaum li cas, tab sis mas qhov no ntaus nqi tau hais tias yog nyob rau fab laus lawm mam li zoo na. Qhov thib ob, yog suab npe, kab teg suab npe qhov no kuj yog ib qho zoo thiab, zoo rau koj tus kheej. Tej zaum yav laus koj kuj yuav muaj suab muaj npe me ntsis tuaj, kuj yeej yuav tsis yog neeg muaj suab muaj npe nrov nrov, tab sis mas yog kuv muab piv li hais tias muaj ntau txoj, nws nce ntau txoj, muaj qhov zoo. Yog zoo li no, no ces tej zaum koj yuav muaj suab muaj npe qee yam uas koj ua tau tshiab tshiab tawm los, tab sis qhov no kuv pom koj muaj zoo nkaus li muaj ib txog koj muab thaij me ntsis deb thiab, muaj ib txog li no na, thiab zoo nkaus li qhov no kuj muaj me me no thiab. Ces tej zaum yav laus koj kuj ho yuav muaj suab muaj npe me ntsis thiab. Ces hais txog ntawm koj li kab teg, nws tsuas yog tag li no xwb, nws tsis muaj pes tsawg txoj na. Ces hais txog lub neej, kuv los muab hais ib lwm ntxiv los hais luam luam ua zaum kawg na. Hais txog ntawm koj lub neej txoj sia, ces zoo na, koj tsis tshua muaj mob tsis tshua muaj nkeeg, koj lub neej mus du lug tsis muaj dab tsi, tsis tshua ntsib kev nyuaj siab pes tsawg. Qhov no qhov thib ib. Qhov thib ob, koj lub hlwb lub tswv yim, tej zaum koj yuav tsis yog ib tug neeg paub paub, yuav tsis yog ib tug neeg muaj muaj hlwb, tsis yog ib tug neeg muaj muaj tswv yim npaum li cas, koj tsuas yog ib tug neeg uas peb hais tias neeg dog dig tha ma das xwb. Koj lub tswv yim nws tsuas yog nyob txij li no los xwb. Qhov thib peb, koj lub siab lub ntsws, koj ua neeg pob ntseg sib, koj yog ib tug neeg pob ntseg me ntsis sib, los yog siab me ntsis muag rau qee yam dab tsi. Thiab qhov thib ob, yog koj me ntsis nyiam yuav koj lub siab. Ces cov saum no twb yog cov puag ta kuv nyuam qhuav hais cov no cov zoo lawm xwb ces kuv tsis hais lawm. Ces mus rau qhov kawg nkaus, yog hais tias qhov no yog lub tiav li qhov kuv ntsia pom no ces koj mus saib, saib koj puas tshuav tej yam khoom qub qub uas koj twb tsis siv txog lawm tab sis koj ho tseem khaws cia los puas yog tias nws tseem nyob. tseem nyob rau hauv koj lub tsev los puas yog nws tseem yog koj yam khoom uas koj tsis tau pov tseg koj tseem khaws tab sis koj twb ho tsis siv lawm. Yog hais tias muaj ces koj muab pov tseg. Tej zaum yam ntawd nws yuav tshwm sim qee yam tau rau koj na. Ces koj li kab teg ces nws tsuas yog tag li no xwb, ces kuv kuj ua tsaug ntau koj tus kwv uas koj xa tuaj rau kuv pab saib rau koj. Tej zaum kuv yuav saib tsis raug koj siab thiab xyov kuv saib puas raug koj lub neej li qhov koj xav na. Tab sis kuv tsuas yog saib li qhov kuv paub xwb, vim rau qhov kuv tseem niaj hnub kawm thiab niaj hnub saib xwb, ces kuv tsuas yog saib tau zoo li no xwb. Tej zaum kab teg ces koj muab rau kuv saib kuv hais li no, koj ho muab rau lwm tus saib los lawv kuj hais txawv thiab los kuj yeej muaj. Ces tej nyuag kab teg kab taws no ces kuj tsis tseem ceeb npaum li cas, kuj nyob ntawm peb cov uas saib thiab xwb. Ces kuj ua tsaug ntau rau nej sawv daws thiab koj tus ua kwv koj xa tuaj na.